Kagak deh. Suaranya aneh gitu, Le. Apa sih? Anybody home? Pumping volume gambreng. Mana sih? Ah? Denger dulu nih. Keracunan tempe di daerah hitam. Tuh, tempe bongkrek yang udah dilarang dibuat kembali menghebohkan. 5 penduduk hitam mendadak pingsan setelah makan tempe tersebut. Satu yang selamat diketahui berinisial SBHRX. Tuh, apa nih? Alias Satria Baja Hitam. Wah, Satria Baja Hitam makan tempe. Ah, iya, ada juga di Jepang tempe. Abang, kalau Mana baca lagi nih? koran, jangan kenceng-kenceng ya. Saya juga tahu abang tamatan SBH. Apaan? Satria Baja Hitam lagi loh. Bukan. Sekolah buta huruf. Ye, huruf. Ada juga lo, bute, cireng. Ye, oke. Bang, ayo pengen deh bang, buat baju yang kayak begini deh bang. Mana? Ini yang belakangnya soak, belakangnya keren deh bang ya. Ini? Iya. Lu orang-orang pakai baju yang belakangnya somplak keren. Wah, seksi. Lu yang belakangnya somplak kayak kuntilanak lu yang pakai. Abang sih, ayo kan waktu itu kan belum sempet bang buat baju kayak begini waktu masih kursus. Iya. Palingan juga waktu itu buat popok. Lagian lu kursus yang buatnya popok doang bisanya. Orang tuh baju yang keren-keren, rompi itu dibuat, nih popok. Buat apaan popok? Kan buat abang. Lah, kapan gua pakai popok? Yang kemarin? Kemarin mana? Yang kemarin itu dipakai, itu popok namanya. Emang itu popok? Aja gila lu. Tapi enak juga dipakainya tuh. Ah, yaudah biarin deh. Ya bang ya boleh ya bang ya. Bibirmu bukan bibirku. Ya, lagi apa nggak boleh deh. Lu mau kursus ngejahit lagi? Ya elah. Lu mau kursus ngejahit, jari tangan lu gedein dulu biar kagak ketuker sama jarum. Nih jari tangan yang baik tuh, lihat gemulai. Coba, coba jari tangan lu. Kaku kayak main gundu. Kayak gue dong tuh. Cielah. Ih, udah pisang molen nih gede-gede banget. Tapi keren kan? Imut. Iya bang boleh bang. Abang sih. Udah deh lu. Pokoknya rega ya. Biarpun lu nggak bisa jahit, cie. Biarpun lu nggak bisa masak, biarpun lu nggak bisa ngurus rumah tangga, jangan jadi bini. Kalah. Pokoknya gue sama anak-anak tetap sayang sama lu. Cie. Percaya kan lo? Bohong. Percaya nggak lo? Hah? Bener nih. Ya elah, percaya nggak lo nih? Gue tanya. Iya deh, percaya. Percaya lo? Iya. Benar? Iya. Padahal kan gue bohong. Ah, apa sih ya? Iya, udah deh, jangan macem-macem lo. Pokoknya lo. Ada. Ih, ada. Ada deh. Suaranya aneh gitu, Le. Apa sih? Anybody home? Pumping volume gambreng. Tok, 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 tok. Mau ketemu siapa di dalam? Kita yang nanya, eh. Harusnya gue yang nanya. Siapa di dalam? Salah lah. Lu sih. Siapa di dalam? Nenek Grondong sama Scooby-Doo. Buka, buka. Aku copot. Itu pasti Bang Jajal. Dan ini pasti Pak Baron. Kenalkan, nama saya Lorenzo. Durjana. Durjana? Durjana mana? Jadi mana lo? Durjana. Durjana warga sini juga kok. Itu Durjana Batara Murka. Yang punya salon. Oh, si Jana. Iya. Yang salon yang di pojok. Tapi Iya. ini siapa? Aduh, udah nggak tahan nih. Duduk deh. Boleh duduk? Iya. Aduh, makasih. Mas, mas. Kalau mau duduk, topengnya buka dulu. Ah, bang, aja ini asli. Enak aja deh. Mau nikah. Aduh. Sepor jantung. Rencananya mau buka butik aja. Biar ibu-ibu di sini tidak kesulitan gitu loh, Pok. Cari baju-baju yang bagus seperti ini, Pok. Bagus ya, Pok ya? Itu buat malam minggu lumayan tuh. Iya. Ngumpetin ayam. Tapi bagus juga loh punya apa ya, punya usul kayak begitu ya. Iya. Tapi ntar baju mahal-mahal lagi. Oh, enggak mampus sih. Saya kasih murah kok, Pok. Pokoknya. Ibu-ibu nggak boleh ngeliat barang bagus dikit, mau beli aja romannya. Iya, ntar kan kalau bininya yang cakep kan lakinya juga yang bangga. Iya, tapi gua juga yang boros. Nah, boros dikit-dikit nggak apa-apa. Pok, tapi kita ada tapinya nih. Mas saya kesini tujuannya sih mau pinjam barang-barang buat mengawali usaha butik saya, Pok. Minjem jarum kalau ada, benang kalau punya, gunting, mesin jahit, terus sama sekalian bahan juga boleh kan? Iya, si Mas gimana, Mas? Mau usaha mesti modal, Mas. Masih kagak modal, Mas. Tadinya sih Jangan tetep. Kayak perampok. mau modal sendiri gitu, Bang. Tapi saya ingat kata Jana penduduk sini baik-baik. Jangan kan pinjam, minta pun pasti dikasih katanya. Duh, gimana ya? Dulu sih waktu masih kursus ayah punya tuh barang-barang kayak begitu. Tapi sekarang udah kagak kursus lagi, nggak tahu udah pada kemana. Pok, tadi saya ke rumahnya Polisa deh. Udah baik banget deh. Apa yang saya kasih? Apa yang Saya lo beri? pinjam. Maksud saya apa yang saya pinjam dia kasih, Pok. Masa sih? Masa Empok nggak ngasih? Kasih aja, Bang. Ya. Hah? Kasih. Ya tahu dah lu. Yaudah lu ada nggak? Lu ambilin deh. Yaudah deh, ya ambilin deh. Tapi ntar kalau ayah belanja di butik situ ntar kasih ini diskon ya. Kalau nyapu hati-hati ngape? Debu-debunya pan bisa mengotori kukunya si Ipa. Udah bilangin, kalau ayah masih Ipa lagi ngutek tuh, jangan bebenah, jangan nyapu, masih aja bebenah. Iya, Mi, iya. Cerewet ah. Abang tadi ngejebek ya? Mikir lo. Kok Mami tahu sih? Iya dong, Epan punya mata di punggung. Astaga naga. Jadi selama ini gue kawin sama kolong wewe. Sembarangan. Hati-hati ya kalau ngomong, tergiginya ekuteks baru tahu rasa. Padam. Demi, ayo masuk Demi. Iya deh. Siapa ya? Kayaknya belum kenal gitu tuh. Ini pasti Mama Lisa. Halo, apa kabarnya Mama Lisa? Aduh, jangan panggil Mama dong ya. Panggil Empo aja deh ya. Situ pasti mau minta sumbangan ya. Aduh, baru aja bangkrut nih. Aduh, Pok. Silakan duduk, Pok. Saya capek deh tadi berdiri melulu. Saya datang ke sini kan memperkenalkan diri gitu loh. Saya calon suaminya Jana. Nama saya Lorenzo Lam. Oh, Lorenzo Lamas yang di Renegade itu. Oh, bukan. Lorenzo Lampir. Maklum, mak aye mak lampir, babe aye pak lemper. Jadi berpaduan antara dedemit dengan